Ата оонньуутугар Саха СССР спордун маастара 4,1 метр 60 сантиметры кылыйан республика рекорд олохтуу сылдьыбыт Петр Местников төрөөбүт нэһилиэгин оройуонун спортивнай чиэстэрин ситиһилээхтик көмүскээбитэ, аатырбыт кылыыһыт аата саҥа киллэриллибит спортивнай саалаҕа иҥэрилиннэ. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан улахан ситиһиилэммитэ. Инньэ гынан бу бэйэтин дойдута сүүрбүт-көппүт сирэ, итин Булгунньахтаахха төрөөбүт, Уус Күөлүгэр үөрэммит, онно өрөбүлгэ наар сатыы кэлэр үһү. Кынаттаах кылыыһыт Петр Местников каналлаах ахтыы киэһэҕэ үгүс үтүө тыллар этилинилэр, дэгиттэр сайдыылаах атах оонньооччу 1960 сыллардаахха Сталин аатынан Москватааҕы физкультура институтун үөрэнэн бүтэрбитэ, тренер быһыытынан дьоҕурдааҕа биллибитэ. Бу талааннары сөпкө таба көрөн ылан иитэн, бу уолаттар атах оонньуутугар даҕаны, сүүрүүгэ, легкайга даҕаны хотугу улуустартан тахсаннар Атах оонньуутугар бу эһиги улуускутуттан кини кэнниттэн бу манна кэлэн олорор Василий Румянцев курдук, Иннокентий Сивцев курдук эмиэ республикаҕа биллэр кылыһыттар тахсан тураллар. Хаастыы студенныы кэмнэрбэр биир олох кэрэ кэмнэригэр Петр Петрович диэн үчүгэй баҕайы, мааны баҕайы саха киһитин кытары, он саха уолун кытары олоруммут үөрэммиппитинэн бэйэ-бэйэбитигэр сайдыыны биэрдэхпит дии. Дьоро күн оҕолор атаҕа оонньуутугар күрэхтэһиилэринэн доҕуһуолланна, ыччаты спорка көҕүлүүр бэртээхэй дьаһал ыытылынна, Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Уус Алдан, Дьокуускай.